Tuiṭum ahcun Paul Za Nei Bil ih nganmi Chin miphun suahkeh dan timi cabu sung ihsin Chin miphun ṭekdarh dan timi siarnak ka run nei ding a si. Ka ca siarmi a thawkin a cem tiang in rak ngaihsak ve dingin ka lo sawm. Chin miphun ṭekdarh dan. Chin ih fapa pathumnak Ting Chin. Ting Chin fapa Chin Dun in fapa pariat a nei. Ṭhet, Asu, Naga, Kuki, Chochang Chakma le Bawm tla an si. Chin Dun fapa Ṭhet in fapa pathum a nei. Moleih, Mohnin le Yezacu an si. Moleih ih fapa Mangsur in fapa pathum a nei. Zingthlo, Luahpi le Ngaite tla an si. Luahpi cu Mar, Lusei, Hmar le Thlahpa miphun pawl cithlahtu a si. Ngaite hi Tedim peng le Tonzang peng ih um Paihte miphun pawl thlahtu a si. Mangsur ih fapa pakhatnak Zingthlo in fapa paruk a nei. Zahau, Zangiat, Zathang, Yaw, Khami, Khumi le Mara tla an si. Kan Chin miphun hi Mongolia ram rak si dah, tui Tuluk ram sung ih um Gansu le Shanxi ramkulh state pahnih kha kom in Empire Chin in a rak uk. Cule Chin Empire ih ruhkulh ropi dawlmi sung ihsin Han miphun pawl ral an tho ih nehnak an co. Curuangah Chin mi pawl cu an rak tlansuak. Hiti an tlan tikah a hlawm a hlawm le a rual a rual in an rak tlansuak ih ralhimnak le tidai ṭhatnak hmun hawl in an rak vak tawi. Cutin Chin Siang sanpeh cu 202 BCE ah a rak cem ta. Cuti ih ral ṭih ih an tlansuah ih an zin zawh dan cu hiti vek hi a si. Tuluk ram ihsin an suak. Ruhkulh ropi sung ihsin an tlansuak ih ruhkulh ropi an dawlnak Chin tivapi thlun in nitlaknak lam panin an feh vivo ih Huanghu tivapi an thleng. Huang cu Aihre, Hu cu tiva, Aihre tiva tinak a si. Huanghu tivapi cu an thlun sal lala. Cuih Huanghu tivapi cu Chin tivapi thawn an kom aw ih nitlaknak lamah a luang. Huanghu tivapi an thlun rero lai ah Drechu tivapi an tong ih cuih tivapi cu an thlun sal lala. Drechu tivapi cun Huanghu tivapi cu a run fin. Drechu tivapi thlun in an feh vivo ih Khinsa tivapi thawn an ton awknak hmun an thleng. Khinsa tivapi cu an thlun vivo ih Selwyn, Tanlun tivapi thawknak a hna an thleng. Kawlram ah an lut. Salween tivapi hna ihsin an poksuak sal ih Singkhong tlanglak lamzin in an feh lut ih Mekha tivapi hna hmun rawn ah umhmun khuar in kum rei nawn an rak um. Cutawk ih an umnak cu Pangnamting khua tiah hmin an sak. Cuih khua le ram cu Kachin fapa Rawang, Lisu le Zaiwah te unau thum an rung um. Khongnamphu khua tiah an khuahmin an run thleng ih tuni tiang an um nan ta. Chinmi pawl in Pangnamting khua an din kum kha Kawlram ih an lut kum ih siar a si. Cucu CE 460 hrawng a si tiah Rawang pupa le Lisu pupa pawl in thuanthu an nei tiin thuanthu zingzoitu pawl in an sim. Cun Kachin fapa upa bik Zingphaw, a nau Longvaw le Lasi tla cu Pangnamting khua ih nitlaknak lamah an feh sal ih Malih tivapi an va tong. Cuih tivapi kiangkap hmun rawn ram ṭhatnak le tidai ṭhatnak ah tuni tiang an um tata ti a si. Chindwin tivakap. Chin pawl cu Mekha tivapi kiang Pangnamting khua ihsin an pok sal lala. Nitlaknak lamah an feh ih Talawadi tivapi an tong. Cuih tivapi kiangkap hmun rawn ah umhmun an khuar. Cuih hmun ah Chin miphun pawl kum reipi an um ruangah Talawadi tivapi cu Chindwin, Chin khur, the whole of Chin tiah hmin an thleng ih tuni tiang Chindwin ti ih kawh a si. Cun Chin miphun hrekkhat, Naga, Kuki pawl cu tuni tiangin Chindwin tivapi kap ah umhmun khuar in an um tata. Chinmi hrekkhat pawl cu Chindwin tivapi thlun in an feh sal lala ih tuih Sagaing ramṭhen sung ih Kali Kabaw phairawn sungah mi tampi an lut ih umhmun an khuar. Asu Chin pawl cu Chindwin tivapi an thlun thla vivo ih tuih Mandalay, Magway le Pegu ramṭhen sungah khua le ram nei in hmun tampi ah an darh ve. Khuapi an din hmaisa bik cu Tagaung a si. Arakan, Rakhine ramkulh sungah Ṭhet ih cithlah Chin miphun khal an um ve. India, Mizoram state ah Mizo tiin le Manipur state ah Hmar tiin Chinmi tampi an um ve. Bangladesh, Pakistan le China khalah Chin miphun tampi an um hrih lai. Chin miphun hi hmun dang le ram dang ih kan ṭhendarh awk ruangih kan ṭong bang lo men a si. Asinain kan pupa pawl ih cin le dan nunphung cu a danglam cuang lo. Chin nunmawi hi kan umnak ciar ah kan somso in kan kilkhawi thei hrih lai a si. Ka ca siarmi a thawk in a cem tiang in ngaihsaktu nan zate parah ka lungawi.